kubiri imwe ejiyeso wakalakel lulievu wata omso. Omulumme umwe wakala no nomeme oma ku yekwi, eyo omulifauwa wataltala nawa onomeme vyyi. we vihongaulira kolly oluwa nokubiteyulira oyama vyatema.mekonda ononeke viimwe onombnji vyaheteka okubikwata. Ekubiri imwe ekkumbiri enginale wakondoka’ ummbo no nomeme vyyi. Ng’omwatuwa webiifanawai kwakala okemmekammwe okutika kayvire eifano lyomulifa.’ivele uneene ehoilitalla ockama amako’njila yako. Ofukuweya kamemeekacho kanneneka ocokakala nowooma. Onmeebe vikwavo eciivfika kohammbo omulifa wahimika okuvivaluula. mossi, vali, tatu, kwana te evitndavise, kwai haka omemeimwe kayalelepo, Omuulifa eyeetilimbuka haicho wakondoka ukahanda mmeme yaye. Enthikirilyacho ollyopuputu kya etefo wooma. Wayenda nokubiriki ya “ hapankelekwatalama okujubirira. eci pekungu limwe watalamavali noku yuvilila <tipos> oco ocici hẽ <hein? tipos> utino okulilakookamemioko wa landula ondaka wala okame kungu wahango okamemi kaka. haka wasambukwa chinji. cinji yerula weke yelula we ke paka komapepe we ke kohambo wa hongolola vakwao njolele feiko meme yange ya nenekele, neihanga ovantu vese ve kefi ngo nomeme via neneka owo konjila yaye owo konjila yaye va neneka moulaulu makandu avo yesu kristu eye omulifa wetu vuwa e weililile okuhanda nokupopila ava va okucilinga yesu ce okweka tepelele wae omwenyo waye konomeme Ten nookufa kwaye apondola okwekera makandu etu, Ng ngala yesu wapanga emwenne okutfula.wai na mpwili afwa hamo wapinduukavalimekbilitu, Chino unoomwenyo wenda no eyeyeye omulifauwa lina okutuifana hatuya kwaye. ovehe mukwetu kukubulla ti am ameno ngayeu am amenmevo nikukolera. aucilinga eyeye okutambula mwene ngomeme yae, U okulva nokokutata te egwingifa keombolyye keolo.